Mari ras kita rende, Satukanlah Hati Kami. Satukanlah hati kami tuk memuji dan menyembah, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Berngi enda bengket kita ku bas berngi peduaken pekan doa i bas wari enda. E makana i bas kita menaken pekan doa berngi enda, sipesikap pusuhta ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan kami kerina anak-anakNdu enggo pulung bage pe kerna kerina si buat bagin pe i bas paksa enda enggo nikapken diri ras pusuhna guna ikut buat bagin i bas si dahin kerna mberitaken kataNdu. E maka Tuhan, Kam dage si masu-masu kami kerina, mulai pemenana kebaktin kami seh ku pendungina. Desken kami kebaktin kami enda ku bas tan kekelengen Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. E maka mari sipuji Tuhan ras kita rende. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 319. Siendeken ayat 1 saja. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepana, maler mekap tetap pasu-pasuna. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken doni ras isina kerina, i bas gelar Jesus si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni, i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Ertoto suruh-suruhen ndai nina, "O Tuhan, Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-suraNdu sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Kejadin 24 ayat 12. E maka mari ka sialoi kata enda ndai, sipuji Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 379, siendeken ayat 1. Tuhan tetap nemani geluhku. ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Turang ras senina, Tuhanta Jesus Kristus ernena ate kal nandangi keluarga. Teridah arah kerja erdabo bayu i kuta Kana, ipesikapna, ipekena-kenana, seh maka la teridah kekurangenna. Ipepalemna mami Petrus bas si sakit penakit nari, ipasu-pasuna anak-anakna, ipekekena anak perana i kuta Nain si enggo mate ras si debanna. Keluarga me ingan Tuhan Jesus ncibalken kekelengenNa. Kitab Ende-enden nomor 202, siendeken ayat 3. Ola lupa ertoto baNa, ras ngataken bujur pe. Mbue ka pemerena, ola lupa kita e. Kerna lem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. Tuhan Jesus mabai isi jabu gelah ermediate man jabuna ras sekelewetna. Kerina isi jabu ikut ertoto, notoken kegeluhen jabu ras jabu, jabu sekelewetna. Notoken perpulungen dingen masyarakat inganna tading, i bas jabu e nari min maler pasu-pasu Dibata man kalak si deban. Responsoria KKR. Kuakap nge aku si man totonken rusur erkiteken aku anak-anak denga. Sendah enggo kueteh maka aku pe arus ertoto guna diringku, keluargangku, ras teman-temanku. Tuhan, sampati aku, Tuhan. Permata. Kueteh nge maka aku arus ertoto guna keluargaku, bapa, nande, ras agi-agingku. Tapi rusuren la kuinget ertoto. Buen waktuku ndahiken dahin, sibuk urusen sekolah, erguro-guro ras teman, piah lupa ertoto. Diringku pe lupa aku notokenca, apai ka kalak si deban. Alemi aku, Tuhan. Mamre ras Saitun si dilaki. Selaku bapa, aku me imam tengah jabu, si notoken kerina isi jabu gelah mejuah-juah dingen erkemalangen man Dibata. Tapi megati ertoto e lenga kubahan bagin geluhku. Adi sempat ras adi kuinget maka aku ertoto. Cukup kuakap anak-anak ras ndeharangku notoken aku, alemi kal aku, Tuhan. Moria ras Saitun si diberu. Adi guna keluargaku, perbulangen ras anak-anakku, tutus nge ateku notokenca, apai ka tupung melala perbebenku. Sakit pinakit si ngerimrim, ntah anak-anak si la bagi ukur, la erngadi-ngadi aku mindo gegeh man Tuhan arah pertotonku. Tapi guna perpulungen ras masyarakat inganku tading, rusuren nge aku lupa notokenca. Lenga kuakap dahinku notoken jabu-jabu sekelewetku. Alemi kal aku, Tuhan. I bas kesadarenta nandangi kelemahen ras keterbatasenta, marilah kita mindo perkuah ate Dibata, ras mindo gelah kita ialemi dingen ipengasupNa ngikutken sura-suranta. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi Turang ras senina, meriah ukur Tuhan ngidah kita si reh man baNa i bas kiniteruken ukur mindo pengalemi dosa. E maka nina man banta, "Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur la ngikutken sura-suraNgku, keleng ateKu la urak man bandu. Kualemi dosandu ras Kubereken kengasupen man bandu ertoto guna seisi jabundu ras sekelewetndu. Ernalemlah man bangKu, sabap Aku kap ulu gegehndu." Kitab Ende-enden nomor 176, siendeken ayat 1. I bas totoku belasken seh man bandu, Tuhanku. Ajar aku la ngaloken si mehuli akapndu. Pertotonku bagi Yesus sanga bas kiniseranNa, labo peratenku Bapa, peratenndu jadilah. Guna ndekehken Kata Dibata ras kita ertoto, sipesikap pusuhta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi si peduaken enda denga pe, tetap iberekenndu kesehaten man kami, tetap iberekenndu kiningkiten i bas pusuh kami guna ngikuti i bas berngi si peduaken pekan doa kami. E maka Tuhan, i ja ate kami kentisik nari nengkehken kataNdu. Kam dage si masu-masu kataNdu, Tuhan, gelahna banci ipeseh kemahenNdu, gelahna banci seh kataNdu man kami. Dingen sampati kemahenNdu, erkiteken la lit gegeh kengasupenna i bas belasken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, sampati kami, Tuhan. Amin. Kata Dibata si seh man banta si jadi perenungenta i bas berngi si peduaken enda, ibuat erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6. Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6 katana bagenda man banta kerina. Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirak ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulo Kos, pepagina seh kami i pulo Rodos, janah i Rodos nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike, inangkihi kami kapal e jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulo Kiprus arah kawes iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Jesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami. Kerina kalak e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku rumah. Seh jenda pengogen Kata Dibata man banta perpulungen Tuhan. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen ni Tuhan. Temanta bas berngi si peduaken enda, e me kapken ngerana kerna buat bagin i bas ertoto, buat bagin i bas ertoto. Arah temanta enda, makana labo perwakilen saja tiap jabu guna buat bagin bas ertoto. Bali me kin kejadin rusur siidah, makana nina sekalak perwakilen i bas sada jabu ku gereja enggo banci. Sada perwakilen i bas jabu ku pekan doa banci. Sada perwakilen i bas jabu nari ku PJJ mungkin juga bisa terjadi. Tapi bas wari enda, ngerana kita mbuat bagin, berarti la ngenca hanya perwakilan. Berbicara bukan hanya sekedar perwakilan, tapi kerinana mbuat bagin. Arah pekan doanta wari enda, iharapken keterlibatan, mbuat bagin enda nina bahasa Indonesiana keterlibatan. Keterlibatan ntah pe melibatkan diri untuk banci notoken, untuk banci memotivasi, untuk banci mpegegehi, mpetetap ukur kalak si deban ntah pe sada jabu e. E maka harusna enda jadi sada tanggung jawab. Tanggung jawab anak jabu, tanggung jawab bapa notoken dirina ras keluargana, tanggung jawab nande notoken dirina ras keluargana, tanggung jawab anak notoken dirina ras keluargana. Jadi enda kerina mbuat bagin i bas ertoto enda. Janah e bukan hanya saja i bas pertoton untuk dirinta saja, tapi pe guna kalak si deban. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas ertoto enda jadi sada tanggung jawab, jadi sada keterlibatan, ntah pe mbuat bagin enda jadi keterlibatan man banta, janah mbuat bagin enda merupaken sada tanggung jawabta, janah i bas sada tanggung jawab e, ntah pe keterlibatenta nandangi sesuatu hal, enda labo hanya berupa materi, labo hanya berupa tentang kiniliten si lit i bas kam, tapi pe keterlibatenta melalui gegehta, keterlibatenta melalui pertotonta, keterlibatenta melalui ide-ide si lit i bas kita guna mpetetap ukur, kemajuan, bahkan untuk motivasi orang lain. Amin pe megati, adina sinan kenyataan aku kuidah piga-piga hal makana piga-piga kalak si deban ikatakenna kalak si erkiniteken, ketika lit atena melibatkan diri dalam sesuatu hal, la lit bas ia kerna kai pe si man berenkenna, kai nina kata-katana. Kata-katana iakapken, "Arah toto saja, kami arah toto saja gia," nina. Tapi i bas mbelaskenca arah toto e, ada rasa sepele. Lit rasa sepele karena i bas ukurna ketika orang melibatkan diri melalui pertoton tidak berbuat apa-apa. Engkai? Erkiteken la lit efekna idah secara langsung. E si erbahansa makana kalak ketika menyebutkan dirinya ntah pe lit ibegina temanna, "Kami arah toto saja ngenca banci," nina, agak sepele akapna. Tapi mudah-mudahan tek aku makana kam kerina perpulungen Tuhan, anak-anak Tuhan, tahu apa artinya berdoa itu, janah kekuatan doa itu luar biasa ketika diungkapkan, ketika pemindon e arah pusuh. Tuhu-tuhu arah pusuh, maka efeknya luar biasa. La bagi akap-pengakap kalak enda ndai makana ketika temannya melibatkan dirinya untuk berdoa untuk dia, akapna itu adalah sepele karena tidak terlihat efeknya secara mata kinitekenta. Perpulungen kekelengen Tuhan, Lukas i bas renungenta enda nuriken uga njumpa, njumpai, tading ras sada keluarga si erkiniteken i Epesus, makana, i Tirus, e makana i bas enda arah perdalinenna, perdalinenna i jenda ikatakenna ilewatina, daerah-daerah si ilewatina menggunakan kapal. Jadi dia berlayar, la bagi genduari naik pesawat, la bagi genduari mungkin bisa naik motor, mungkin bisa dengan kereta api ras si deban-si debanna. Tapi i bas enda ia menggunakan berlayar. Berlayar ia ngelewati Pulo Kos lebe pemena. E makana seh ia i Pulo Kos, pepaginna seh ia i Rodus, janah ku Patara, kenca si e transit ia ku tujunna, e mekapken Panike. Jadi ada dia transit, lit transit ia ku Panike, e makana ilewatina kepeken paksa ia Panike nari menuju ku Siria, ilewatina Kiprus. E makana seh ia i Tirus, erkiteken kapal e bongkar muat nina. Mungkin i bas wari enda ntah adina bongkar muat mungkin sudah i je ia ngetem bage me kira-kira, enggo seh tujun kapal e i ja ia berlayar. E makana i bas Tirus nina, ia sada minggu dekahna jumpa ras sada keluarga si erkiniteken man Jesus minter alo-alona. Erkiteken sope langa ia seh i Tirus, lit enggo begina beritana makana i bas Tirus lit i je sada keluarga si enggo tek man Jesus, janah i je ia sada minggu dekahna. Perpulungen kekelengen Tuhan, sada minggu e bukan waktu yang lama, itu adalah sangat singkat, sangat singkat. Kuakap kita pe banci ngecapken si bagenda rupana, tapi mungkin ketika genduari enda lockdown, ada sada minggu ningen e kuakap berat siakap. Tapi ketika keadaan situasinta tidak lockdown, 1 minggu itu sudah cepat sekali berlalu. Lebih denga akap wari Minggu, nce piga-piga wari la gejap erdahin tunduh, erdahin tunduh ras beraktivitas kerina enggo ka sada minggu, la ka gejap. E makana seh ka tande bulanna, tande ka mingguna, tande ka tahunna, la ka gejap ka. Jadi, perdalinen sada minggu enda tentuna tidak lama. Itu sangat singkat i bas perjumpaan sekalak ras sada keluarga i je. Tapi apa yang terjadi di dalam 1 minggu itu sangat berarti bagi keluarga dan bagi Paulus sendiri. Adina kita masuk ku jabu kalak si deban, si langa itandai kita mungkin 3 wari, makana kita mampu menyesuaikan. Suari pemena seh kita ku je sitatap-tatap, sitatap-tatap, si peduaken, wari peduaken e mulai ka kita bercerita. Si peteluken mungkin kita sudah mulai panjang lebar bercerita. Si wari peempatken e enggo meriah siakap. Si pelimaken e kuakap bagi keluarga. Si wari peenemken enggo turah. Oh, enda kapken keakraban itu sudah terjalin, kekeluargaan itu semakin erat. E maka wari pepituken, enggo kapken enda keluarga ate. Prosesna i bas e sangat begitu erat dan akrabnya mereka i bas sada minggu e menjalin hubungan kekeluargaan. Karena apa? Labo reh Paulus ndai ku keluarga kalak ndai, enda set, e makana berarti kam man bangku, kam pe harus berarti man bandu, bage pe man bangku. Buat bagin aku i bas kiniseranndu e, nina Paulus. Enda kubaba ndai luah man bandu, seh kal jilena, seh kal luar biasana, e makana e mungkin banci buat bagin i bas kerina kesusahenndu, nina. La kepeken e. La kepeken e si ilakoken Paulus ras man keluarga e, erbahanca pusuhna ani kok atena. Tapi apa yang dilakukan Paulus i bas sada minggu e? Ikut ia buat bagin notoken kalak si sada jabu ndai. Totokenna sada jabu ndai gelahna mejuah-juah. Totokenna sada jabu ndai gelahna paguh tetap kinitekenna. Totokenna sada jabu ndai gelahna banci ia tetap menginjili, beritaken Berita Si Meriah i bas situasi kegeluhenna. Luar biasa perpulungen kekelengen Tuhan, karena doa mereka disatukan sebagai satu keluarga. Bukan karena materi dia disatukan sebagai satu keluarga. La kin nge pernah siukuri, karena materi, ketika dipersatukan kita karena materi menjadi satu keluarga, kemungkinan besar itu juga menyebabkan kita akan retak di dalam satu keluarga erkiteken materi. Tangtang nge meriah siakap, tapi ketika ujung-ujungnya itu tidak sedap, enda merupakan jadi penyiksaan ras pusuhta. Tapi kai si ilakoken Paulus man keluarga enda ndai? La lit timbal balikna. Apa yang diharapkan? Kalak enda mejuah-juah. Totokenna, e si ilakoken Paulus sada minggu man bana, ikut ia perbagin ngejapken persoalen kalak enda ndai, perbeben keluarga enda ndai, makana totokenna keluarga e gelah megegoh ras mejuah-juah. Luar biasa, e ngenca. Adina e ngenca ningen bagi kata kami ndai si arah perlebe, sepele tempa siakap, tapi kekuatan doa itu tidak bisa meretakkan orang. Banci kari siperkermetken e. Kekuatan doa itu tidak bisa meretakkan hubungan satu dengan yang lain. Tapi materi yang kita banggakan di doni enda banci meretakkan hubungan satu dengan yang lain, termasuk keluarga. Perpulungen kekelengen Tuhan. Adina sinen pertoton modal dasar Paulus guna bergabung dengan keluarga enda ndai, janah apa yang dia terima? Adina sinen percakapenna i jenda, berusaha keluarga enda ndai, gelahna min Paulus enda la berkat ku Jerusalem. Engkai makana berusaha keluarga enda ndai la berkat ku Jerusalem? Erkiteken enggo akapna Paulus e jadi bagian kegeluhenna. Ikut akapna ia terlibat buat bagin i bas bagin kegeluhenna guna keterlibatenna e, e maka ras kal kita jenda Paulus nina, e katakenna ndai, meseksek kal kami guna ngelangi Paulus berkat ku Jerusalem. E maka kai maka meseksek ia? Karena dia tahu di Jerusalem keselamatan Paulus akan terancam. Midahndu luar biasa kal e kekuatan doa ndai. Lang adina sada minggu denga kal kap ndai ia jumpa. Sada minggu denga ia jadi keluarga. Sempat ka kal nge akapndu iukurkenna, iula kam ku Jerusalem. Erkiteken lit pagi jah si mesangat njumpai bage pe idapetindu nina, keselamatanndu terancam nina. Adina sada minggu denga kita je jumpa, lenga siakap jadi sada keluarga dan kita lenga mbuat bagin i bas dirina, ya, ku jenda na berkat kin atendu seh paksana, berkat kam, mejuah-juah kam, hati-hati kam. Adina lit bas kita si bereken ongkosna. Tapi dia jauh untuk keselamatan Paulus, dia memikirkan itu perpulungen kekelengen Tuhan. Meseksek kal ia njumpai Paulus janah ngerana ia man Paulus, "Ola kam berkat ku Jerusalem." E makana i bas si enda, nina, notabene ikatakenna e pengajaren Kesah Si Badia. Tapi adina sinen arah kerina si terjadi i bas renungenta enda ndai, ikatakenna Paulus sadar sendiri bahwa Kesah Si Badia ras Dibata tidak mengizinkan Paulus tetap tinggal bersama dengan keluarga enda ndai. Kesah Si Badia ras Dibata ngizinken Paulus guna berkat ku Jerusalem. E maka kai nina nde Paulus, "Seh paksana aku berkat." Tidak ada kompromi. E maka kai si terjadi man keluarga enda ndai? Ia tidak bisa mengolangisa. La banci ia nahan-nahan. Adina sinen i bas ayat 14. Ayat 14 i jenda iturikenna, makana bacaken kami man banta. Ayat 14. La kami ngasup ngendik-ngendik Paulus gelah ola ia lawes ku Jerusalem. E maka ning kami, peraten Tuhanlah jadi, nina. Berarti, notabene ikatakenna ndai pengajaren Kesah Si Badia, gelahna banci Paulus e tetap tinggal bersama dengan mereka, tapi e iangka Paulus. Kepeken, ieteh Paulus dengan jeli dan seksama, maka e la peraten Kesah Si Badia, karena bagi kata kami ndai, Kesah Si Badia ras Dibata la mengizinken Paulus tetap tinggal bersama dia ke mana pun, dan Tuhan tidak pernah mengizinkan dia untuk tetap tinggal di mana pun, karena tugasnya masih panjang. E makana lang, sepaksana aku akan berkat. Erkiteken enggo lit sada sora Dibata. Karena kenapa? I bas Kisah Para Rasul 23, Kisah Para Rasul 23 adina sinen i jenda ayat 11. Perpulungen kekelengen Tuhan banci sioge ayat 11. Bagenda nina, "Bernina tedis Tuhan i deher Paulus janah nina Tuhan, 'Tetapkenlah ukurndu, enggo kam ersaksi kerna Aku i Jerusalem, janah bage kalah pagi perbahanenndu i Roma,'" nina. Karena kenapa? Arah kalimat enda ndai, enggo ipersingeti Dibata man bana, la atena Paulus e tading i bas keluarga enda ndai, dia harus berkat ke Jerusalem, dan di Jerusalem sudah ada tugas yang menanti bagi kata kami ndai, dan itu akan dilanjutkan ke Roma. Jadi arah enda Tuhan tetap mengizinkan Paulus kerna perdalanenna meskipun nyawa taruhannya, dan Paulus sudah menetapkan bas ukurna, karena tetapkenlah ukurndu dengan keberanian, nina Tuhan, dahiken kai si enggo ialokenndu e, nina. Perpulungen kekelengen Tuhan, kerna Paulus ngeteh kai si idalankenna e ras si iaminina e alu pasti ketetapen Tuhan nge si idalankenna. Ukurna la mobah, adina sianalisa respon sada keluarga enda ndai luar biasa man Paulus. Paksana bahan keluarga enda ndai perpulungen kekelengen Tuhan, sope lenga ia nangkih ku kapal. Sope lenga ia nangkih ku kapal guna berkat ku Jerusalem. Luar biasa, i jenda boh kal ukur Paulus. Tetap tuhu-tuhu kal ukurna, megogo memang atena, tapi bangga dia dengan apa yang dilibatkan, keterlibatan keluarga e man Paulus. Jadi sada pergegeh, jadi sada ketetapen ukur, penambahan ketetapen ukurna guna berkat ku Jerusalem. 7 wari ngenca waktuna ia jumpa. Apa yang dilakukan keluarga enda ndai? E mekapken ras ia, la bapa, la nande, la anak, ikut ras teman-teman naruhken Paulus. Luar biasa. Janah apa yang terjadi i je? Kepeken keterlibatan kerina dari aspek keluarga enda ndai erbahanca tetap tuhu-tuhu ukur Paulus, ndabuh kal ukurna, diguari atena. Iingetna apa yang dia buat kepada keluarga itu, tapi keluarga itu merespon dengan luar biasa. Pernah namakapna keterlibatan Paulus i bas sada minggu ndai. E makana hal yang kedua si igejapken Rasul Paulus i je, dia tidak malu. La mela sada jabu ndai ras Paulus i tepi laut, lawit sope lenga ia berkat ku kapal, ertoto, erjimpuh ia i je. Apa yang dia doakan? Gelahna Paulus i bas perdalanenna ku Jerusalem tetap sehat ras mejuah-juah. Tetap dia menjadi suruh-suruh Tuhan si luar biasa, si ipake Tuhan untuk melanjutkan misinya. E gegeh buat bagin i bas ertoto man kalak si deban perpulungen kekelengen Tuhan. E gegeh pertoton e, ketetapen ukur e la lit man tuburen japa pe. Semangat si luar biasa e la lit man tuburen i japa pe. Dan itu didapatkan keluarga bage pe Paulus sendiri, bahkan anak kecil sekalipun dan teman-temannya ikut buat bagin ertoto. Bicara kin pe anak kecil enda si andingken bagi anak kitikta genduari, gejek pe ia je, ntah kundul-kundul saja pe ia je, ntah komat-kamit saja pe babahna, yang jelas dia ikut buat bagin guna naruhken ras mpetetap ukur Paulus paksa berkat e. Pelajaran penting man banta bage pe menarik si bagenda rupana. Adi sekalak anggota keluarga berkat ku ingan si ndauh, idah kami piga-piga, sope lenga berkat. Adina naik kapal laut ia enggo pop, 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 nina ntah telu kali menandakan kapal itu mau berangkat. Apa apa yang sering dilakukan oleh orang tua, ntah pe kade-kade si narokenca. Si rusurna idah kami, e me kapken pedah-pedah. Ngandung. Ngandung ia, nakku, kam pagi ula bage, padahal rebi nai pe enggo kang ia ngandung. Sejah ndai pe ngandung ka ia. E maka pedah-pedah ka, ntah lit ka salam-salamen bagi ka pe ibereken. E rusur ilakoken kita. Mungkin kita salah satu di antaranya itu. Adina bage denga nge, puji Tuhan, gelahna ola lah lit ka pernah begi kami. Maka berkat sekalak anak ku negeri ntah pe ku kuta si ndauh, kerina ka tagang-tagangenna, gelahna tetap ukurndu, nakku, aku pe tetap ukurku. Endi tagang-tagangenndu, arah nini bulangndu kal nai, nina. Gelahna kam jaga-jagaina, mungkin berupa benda, mungkin berupa ntah apa segala macam. Tapi siidah erlajar kita mbuat bagin untuk mengantarkan orang, ntah lit pagi keluarganta, ntah lit anak jabunta, ntah lit kerna kekelengenta si berkat atena ku kuta si ndauh. Erlajar kita arah keluarga si Paulus enda ndai, apa yang dilakukenna. La ia mela, nandangi berkat ertoto, labo ikatakenna, labo ipengandung-andungna. Coba kita pikirkan secara psikologi perpulungen kekelengen Tuhan. Kalak anak si berkat ndai lawes atena, idahna nande bapana ngandung denga, ntah kai deba pedah-pedahna, tetap nge ukurna lawes ntah lang, lang. E maka kai lalap ngenenna ku pudi. Uga nge enda bapakku ndai, uga ka nge enda nandeku ndai, tena. Bas perdalinen e pe la tetap ukurna, banci si buktiken e. E maka kai, apa yang kita lakukan bagi keluarga ras Paulus enda ndai, buat bagin ia guna kiniulin, guna ketetapen ukur Paulus berkat ku Jerusalem, amin pe si man dalanken pagi jah luar biasa, tapi tetap ukur Paulus enda ndai, si man usihenta. I bas mbuat bagin ertoto man kalak si deban tetap ukurna, e maka adina lit pagi kade-kadenta berkat, olanai kita ngandung, tapi totoken ia, janah ertoto kita man bana gelahna mejuah-juah perdalanenna. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina sinen arah pe tergejap man banta, makana kerina kita, baik dewasa, anak-anak, Moria, Mamre, Saitun, KKR, si deban-si debanna, si terlibat i bas sada jabunta, i bas jabunta harus kita membuat bagin. Orang tua notoken anak-anakna, anak-anak si kitik notoken orang tua bage pe dirina, bage pe bapa notoken dirina ras isi jabuna ndehara ras si deban-si debanna. La banci kita egois untuk berdoa untuk diri kita sendiri saja, tapi kita harus berdoa untuk orang lain. Mbuat bagin man ketetapen ukur kalak si deban. Keterlibatenta mbuat bagin kita i bas si e petetap ukur kalak si deban. Perpulungen kekelengen Tuhan, arah renungenta bas berngi enda, mari sigejapken maka ketika waktunya kita mbuat bagin keterlibatan kita untuk berdoa kepada orang lain, bahkan untuk berdoa kepada keluarga kita, ulih pertoton e luar biasa. La lit efek sampingna. Tidak ada sesuatu yang terbeban untuk kita, tapi e merupakan tanda bahwa kita peduli, terlibat nandangi kalak si deban i bas kehendak ras pasu-pasu Tuhan. Dibata si masu-masu katana i bas pekan berngi si peduaken bas pekan doa enda ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. Pasu-pasu kataNdu enda gelahna banci jadi kelemen kami. Alu bage Tuhan, kami tetap mbuat bagin, melibatken diri kami guna ertoto, guna banci petetap ukur kalak si deban, guna banci kami mbuat bagin keterlibaten kami guna si mehuli nandangi kalak si deban bage pe man diri kami. La ngenca arah kai si banci ibuktiken kami secara nyata kami melibatkan diri kami. Tapi keterlibatan kami melalui doa jauh melebihi apa yang bisa kami lihat sebagai keterlibatan kalak man kami. E maka Tuhan, pengasupNdu kami untuk mbuat bagin i bas ertoto nandangi kalak si deban. Gelahna sura-sura Tuhan ngasup kami ndalankenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami mindo penampat man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita ngapuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende. Kitab Ende-enden nomor 281, siendeken ayat 1 saja. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipakelah pedahNa. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh paksana kita ertoto i bas pertoton persembahen ras siapan enda selalu responsoria. Tuhan, ikataken kami bujur bandu, i bas kerina rejeki ras kesehaten si iberekenndu man kami, gundari endesken kami sada bagin pemerendu arah persembahen pengataken bujur kami, pasu-pasulah Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, wari si pepagi pe iterusken kami denga pekan doa kami. Pasu-pasu kami kerina gelah ikut muat bagin ras ertoto guna kerina manusia. Pasu-pasu pe orang tua kami si jadi tuan rumah berngi si pepagi. Tetap ia mejuah-juah ras meriah ukurna, ngalo-ngalo kami, terlebih ngalo-ngalo Kam bas pusuhna. Pasu-pasulah kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, sampati kami kerina Mamre gelah ertoto e jadi bagin beluh kami. Lenga kap kami erkedungen dahin kami adina lenga ertoto. Sampati kami pe gelah nginget kerina anak jabu kami ras notokenca gelah kerinana erkemalangen man bandu. Inget kami pe notoken jabu-jabu sekelewen kami, Tuhan, gelah keleng atendu maler kempaksa. Pasu-pasu pe kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken Bujur Tuhan, bas keleng ateNdu nandangi jabu-jabu kami, ertoto kami man baNdu kerna bangsa ras negara kami. Tetap ipasu-pasu Kam kerina pemimpin kami gelah erkemalangen man baNdu. Masyarakat si ipimpinna kemalang man baNdu. Bereken Kam serpang pulah i bas ngalaken erbage perbeben, pinakit sosial si langa erkedungen, bencana alam si nerpa doni enda. Pasu-pasu gerejaNdu gelah ngasup ngalaken kekelengenNdu ku tengah-tengah doni enda. Atanken jabu kami pe ikut ngalaken kekelengenNdu e. Pasu-pasulah kami, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min, Tuhan. Ras-ras kita ertoto bagi diajari Tuhan Yesus bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah Kam i si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan ndilo kita ras isi jabuta buat bagin ertoto guna jabu, perpulungen ras masyarakat sekelewetta. Arah ertoto pe jabuta banci jadi pasu-pasu man doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina.